nimbang kamalang dama namin kapsat pinigayem at da kami tata dito yung ili iti tumawini Isabela ket simurot kami dito kung kunadang aging dinamag nga restaurant dito iti tumawini iti Laika down kainan so nalakalang nga kapulan ka kapsat dito madama iti halo ken order ni kalagitay kan yang igado. So, wala. Kaya merinda tayo untuk kapsat kinagayem. Tibay na dito may isa, 70 pesos. Ito naman ito order. Ito naman yan. Okay, may isang silit itipakoy.